Ngijinge emva kocango indoda bendijilo nje ibiphumile lavumba lenkunzi elale etyiweni bandikwazi ulichitha iyeza kule ndawo ndikuyo. Ungaba udufe kodwa ndizokwenza lali bezityebi ezinoqongotshonileyo. Udyala unazo zilawo kodwa zinangca phakathi mani. Amadoda elala ayaqeleza fondini anqonqa ithambo lityeni akhupha umongo. Usipho udabane injolo elali fondini sibulala iintshulube ezingamadoda azibulalayo ndinosukwini kulaqeberha mdaka. Unaye kaphezule sinenyewe efondini yokwahlukana kodwa usezayiva uba malunga njani nemeko ezithini. Ekusukwini. You must know I'm the Minister of Finance. Kuyavakala imintsipha sezitsalile. You're allergic to anything? Okay. Awusukwini into afuna uyiqonda uba foni kudishwa nezingenamakhalane ungalibeli usiceba uyitya inyama yakho. Ngezehlukene eselitshonile mani ilanga kakhulu ntonayo kawam umnqweni ubinto yobana ngama ndivukele ezilalini ngoba kaloku xa inje ilali. Kungona ndizawucinga ndibheke engqusho foni uba ke izolo bekunyanzeleka uba ndingahambi kwayizolo ngoba ngenxa yeemeko zinto uba bekufuneka ndiqhawule umtshato mani nosukwini xa sizawugqibelisana ukuba ndawoninye. Hayi into yobana ngaba sidibane ngoba sisezawudibana nangoku umhlobo wam uba ebebukhalaza into yobana khandimxelele ndithi ke fondini kunzima uphalaza imbilini enjeyana kwenye indoda xa uzayishiya nibe benisonwaba kunye. Kodwa ke ukushiyana kwethu akuthi asizukwazi uyingqusha xa sifuna uyingqusha, akuthi into ezininzi asizukwazi uzenza xa sifuna uzenza. Ogad makeza sixelela usukwini makeza apha angamane sitya imuffins panebhansi ndiyakujongile sibara. Sizawuzenza into nayo ke ngoku sizawuzenza kodwa singekho ndawoninye ngeli hlobo besisuka ezindawoninye ngalo. Kwanyanzeleka ke uba ndiqhawulise loo nyewe izolo. Ngoku ke ngoni indlela ejonge ekhaya ngoba kaloku kukho imicimbi eliqela napha ekhaya endifunayo. Hayi ke ngondibethwe ephondweni ntanga into seyingenteza ngokubheka elalini zafuna nento endilibazisayo ndipakisha yonke into. Umntu onanazelayo ndiyamshiya kungelingeni ndiyofika kwele donki foni erhini. Hayi apha amapolisa wanazange afike ebizo ngoba idonki nazo zikhona becam kwemoto wanaze bangayibophi bokufika manekari. Ngelingeni ndithi xa ndithi kwela trayi amakazana ndindawuthi hayi liyasabela mane la tayari bendizenzela apha ndibomba atyhini ndinayo intlantsana noba yeyantoni. Mandilibethe liphala efundweni emilambo namagama ndiqhumsa uthuli kwethini kuloo mimango kusekhaya. Ngoku sendinokuselwa nayo imibengo for engathi inuka apha emotweni. Fonini lala ityeba nginenzula fonini njengoba ndilapha ekhaya apha emva kwam kukho inkomo naba kukho iibhokhwe ezine ba ndizaya naba. Ndivele ndibomba hayi esiswini sam mawuqale ubekho inyama enkomo ntona imivungulo ntanga ndiyixhobe ndilungise ndiqonda uba ndizawuphuma kodwa mandiqala apha ummelwaneni xa sendikhona. Yatshola khona ntaba injani utyebi lana. Qala nje ungena sendibona amadoda esigqibelene kudala nawo. Zizisancola butyala nje khonya apha emvuzi. Hayi ndibomba mandileqa amanqaku manxa ndifumanisa uba igixiwe le nyama izokuvuthwa ngalo mzuzu ndiyifuna ngayo. Mna ndikholwa uba inyama ibe yimicu emincinci ukwenzela buguqule kabini ivulwe. Ekho nenyama esethanjeni kapha amabamba neqoma yuwa ubani ndizawabenge. Imandi kakhulu inyama esethanjeni xa ibengile. Into nayo la madoda wayiqondi uba ivuthwa ngokutyiwa. Inyama esethanjeni usuza le ndawo ivuthiweyo le iselihlaza uphinde uyibuyisele. Ndibuyana umva ke mna ke ndinibonzile lokuthiwa utya inyama. Ivuthwa ngokutyiwa.
Ndiyabona udabane lichule ngoba injolo yokuhlala uthi naye imandi kanye xa ibhuza zimbokana ucaba kaze inyathelo zishiya incasa nevakalayo. Ngesitye Dabane. Faka phaa esitimini. Phela into ezotsholo kwam. Xa ibhuzwa zimbokana. Ndiboma noko amanqaku aphambili bakaloku awufuna ubeka ibhoko eveleni iyakuluma ubhadle ndangenyama ebhoko. Ndiboma mandedlilali ngonomnyathelo enyikuni. Ngoku kuyanyanzeleka uba ndimkabe ebumelwaneni ngoba usafuneka ndiye kulo mzi wasekhaya ndisele ibhotile bendiyiphethe ngoba kaloku apha ekhaya kukho into ethiwa sisithethe salapha xa omnye umzi walapha ekhaya unomcimbi funeka nina madoda nize nebhotini. Ndibhuqe ncame ndikhaya la madoda asekhaya ayakho ndiyifumana de ndiyibone. Emgababa kunjani? Awu kusangena. Ngishilo nje. Yilani nicinga Ndinikele umkhulu wami. mani. Ndinawushiya la bhuti ndafika inyama ebhoko ibethwa ngenduku foni. Mna ke ndiphelele emqombothini andikwazi udlulela komnye ubutywala nawo. Ndithatha nje amathamo nje. Ndihlukane nawo ngoba ndiyabona uba foni uyawundibhida uba kungenjani. Udlile phela. Ichuku phela. Ndimososela cingula sidisela tu. Unini fona lihleba. Sibone cingenye phela. Awu ngelibala ubhele ethi makususwe ichuku nyani kanti ukhawulela amanqaku akani ndimthetho okukhala ngenetwork abelalini. Hotspot lapho. WhatsApp. Ufuna ndibone lokuba iphezulu kwendlu. Oke network kuyilahla tawo. Ayikho kodwa khobo. Boni nabelalini ukuthi xa ufikile uyilahle edolophini ungaphinde uyifumane kodwa ke xa sesilapha sekukho amazwi aphoswayo. Kubekho amazwi aphoswayo. Ikhona into yobana ikhaya lithi into ububona uba liyenze ngenjongo. Hlobo lamazwi atshoyo uba yintoni na lesize ngayo. Xana niwisa esibhokhwe nithi nenzele inqwaba yabantwana. Sithe Nkosi ukufa uba nalihle. Yintoni esiyinqwenelayo yenzeke nje basenza laa nto. Lingeza ebuhlanti. Andifuna uxoka. Bathi abantu balapha emabheleni enkosi ngabantwana. Senikhangela izinto ezinhle eziza kwenzeka. Xa besenzelwa imbeleko bebadala kuye kunyanzeleka uba kwenziwe irhewu. Yintoni emele kubiza ilindeleke ke ngoku kuthi nasebantwaneni nje banje eli tyala libhatele. Okanye nijonge izinto eziza kwenzeka kwaba bantwana nibenzele imbeleko ezintle nokwamkeleka. Imbeleko ibikade ingenziwa ngolu hlobo ibinexesha elisikwayo. Yenziwa after 10 days umntana eselwe kwenziwa imbeleko. Ekunina yiyo lento ibheke endlini kweminye imizi kunina la mntana. Ityiwe ngunini intsonyama usike wena umthi la mntana emlonyeni thathi izimbeleko. Inzonyama yinyama ekhutshwa emkhonweni kuba ke ningamalawo ningazive isiXhosa nina nithi yicartilage ephuma kwi-shoulder blade. Eza kushukwa esasikhumba awekho amabhayi kushukwe esasikhumba ngomgquba. Xa zabutyiswa umkhono wakhe lamdlezane walo mntana unikwa la esasikhumba embathisa umntana awekho amabhayi that is imbeleko. Udubile umkhono. Ngoku imbeleko kuyenzeka. Uyisa nini ke? Nakusasa ngelo. Kumele ke ngokungayizanga mabhele wenzele imbizo. Because siphazamile ukwenzela umntana semkhulu silate and lo mntana eberhawulwa imimoya because utheni akembethanga ithi ngoku nenza isicamagushela noma niyithethanga but iphendlini enkulu nenza isicamagushela aninangathethi endlini. Kule yami ilale ndikhule abantu abangootata besenza ngolu hlobo akwenziwa nto ongakhange uphosele izwe ebantwini. Uphaka lo mikhono ngokumama. Sobanike endlini. Enkosi. Naxa kuphakwa ngokuhlalwa hayi wonke umntu utya inyama zonke ezikhoyo kwizifuba zebhokhwe. Inyama nenyama inomntu wayo ibangayo nentamo nentamo ngokokuhlala kwaba beplandi kodwa sitye ke sawugqiba uthoba sicinga ugema enkomo. Awuzotyukela kwenziwa.
Foni ndikholwa kakhulu ngumqombothi ngoba xa seyipakishene inyama ufuna uvula isithuba funeka usele wona. Wandibiza abantu bethu bafuna unyuka siyophaka. Udiyotya ugeme tamzo. Masamba lo sotyala ugeme. Siyakhona ishomo. Samba fundini manje. Yebo ba. Thina mhlobo. Foni imoto ezinyuka ilali ziqhumza uthule zileqa ugeme zonke. Inkomo inesifuba esinye umuntu ufuna esasifuba. Ukuphakwa kodwa ke ndawufumana. Sawusika sawugqiba. Saphuma ke izinto. Mna ndisela ndithi. Kodwa ke la madoda athi foni inebigitara. Athi hayi kona. Sayikhupha. Hayi kaziphinde simeyo ngofoni. Ibingakweluso enye inkwelo. Ntonayo ke le gitara ibubuphuma kodwa ke ithe yawungena man. Kodwa nangumuntu wesizwe maqanqqizi. Foni into engizawubheka ezihogweni laqa ukwicinga. Imbambo zomtyholi ndatshintsha icingo ngoyiwa man. Hayibo. Wathi unora khawuthi ezi mbambo zomtyholi ke ndenze ezihogweni ngonotumata undenzini. Nini ingxaki khona lo mfula apha ekhaya uthi kum xa ethetha phofu hlala nomntu onxileyo uzawuva le nto funeka uyivile. Uthi kum xa ethetha ezi gusha akawafuni amapeyisi apha endlini. Into azifunayo ufuna ezi gusha zesiqhelo zalapha elalini ukwenzela uba xa ezivulelwe yena ayosela ziyaphinda zizibuyele ezi. Uthi inkathazo yezi ezingamapeyisi azibuyi elandini. Uba zivulele zowutya azibuye edlelweni. Wathi ke ngoku yena wezigusha oqala zifuna ndimisi ayifisi noko xa kuvalele nam ndivalele izifo yabo izinsuku azibuyi bheka wena mntana ekuzifuna isimanje okokuqala ekuzifana ngaphaya kula masimi andacela cela nawe ungazele zingaphi ke kodwa zingabi zezi akafika izixhwaka apha phambi kwendlu funeka aphume kusasa ingqini ozikhangela phaa ngaphesheya kulaa masima phaa azibuya apha endlini. Ngoku ke ndiyabona ukuba umntu angakhala kuwe funeka ummamele xa ufuna usebenzisana nomntu olapha kowenu. Ndizazithatha ke ngoku Xa ke ngoniboma manje imiyalezo ziphiwe ipellets zihlala ndihambe ndonqonqa idambe elalini awube ndibuye. Ewe kaloku zingamadoda elali zinqonqa idambe kuvela umongo. Abuya amadoda ahluthayo. awukahluthi wena Agqotha belungu uyabona. wagqola belungu. Yabona njengele
That's all right now. Ngaphi? Kunjani ba nomcimbi? Yo, tasekhaya. Hayi sa. Akuvelanga uba nomcimbi kodwa ubulela akulahlwa insipho. Insipho fondini iyathetha lona. Ithuphelile. Uyayibona lana? Unqonqe ithambo kaloku no-one khangela amadoda azanipha isandla. Unqonqe ithambo kaloku asikukhangela nyama kuphela, ukukhangela nesandla zamadoda azanincedisa ngoba ulasha amapesa akuvelanga. Ihlobo aqave ngalo angathi nento azibona wodwa manje efuna ukuphuma funeka ubovale kufuneka bekho ababambayo. Mqala. Awunawo wena pen? Anawo man. Ngikholumke nawo kuthi kusempo kudatanga. Oh. Mama limhlobo pen. Xa sinyama ka. Ngakujonga kwishepa kuma inokubabhela Into zantonzelani. Ba. Hey, uphathela abafazi. Shona. Ukanje kwimeko endibonayo baziza ndisobolisa ngoba ngoku ungayitela into yobana ngabe la tayari lihlatywe zisigongwane zayo. Kodwa ke nasi ke sibulisa ngomvulo kusasa nje wakubani. Namhlanje ndizofuna ndikholwa kufunda zizinto endinomdla kuzo. Ngoku ndizofunda into ezininzi ezenzekayo apha eplasini. Ntona ke ngoku ndizamane ndijikeleza. Sivuke ngentseni seza ngam. Uba uyayo nto ethi njixukuxe ngenjixukuxe. Ngoxa silapha kungona ke ngoku ndizawuqala imini namhlanje nangomso nakule veki zayo. Oko ndifunda nje ndifunda into endinomdla kuyo ke mna ndikwazi ufunda into xa ndingenamdla. Ngoku ndiyabona ezinye izinto ezifana into yobana ngaba kukho ifruit ephantsi inayo into ebizwa ngayo kodwa ke nayo funeka icholiwe. Yile udla ngofika mhlawumbi ngelinye ixesha ityiwa zigusha kodwa azikwazi utya ilemoni. Uyabona namhlanje xa ndinothi le mini iyaphetha ininzi into endinoyibalisa ndiyifundile. Nto nayo ke ngoku kuyo yonke loo nto leyo funeka kuphume abantu base-pack house. Ndibona ndikule moto nje ndingekho semotweni le ndiqhele uhamba ngayo. Sivumelene nomfe bezabakhupha ngoba bona baphuma u-7 apha. Xa bezaphuma u-7 yena uzawube kanti uyalibaziseka kwento azileqayo. Ayakho ngxaki, hamba wena ndishiye ke mna ndizawufika ngelo xesha ndifike ngalo edolophini noba ndifike nini. Yonke loo nto into ezininzi mani endizifundileyo ufumaniseka uba umbala kukho umbala okhethwayo kukuba ingakanani kwa igaqe eli lale lemon ikhiwayo namhlanje. Kufumaniseke ngoku nento yobana ngaba zikhona ezinye ufike ilihlaza kwenye icala ibe ngathi ivuthiwe ayikhiwa leyo kukhiwa le. Naxa uyikha futhi akufuneka uyixhwithe emthini.
ngaphandle kokuqhwitha. Le isekunene iyazixela uba iqhwithile, le isekhohlo iyazixela uba isikelwe phezulu. Ke ngoku nje uba upakishwa apha ePack House uzofumanisa uba xa ipakishwa inalaa nto inde ihlaba amanye iwonzakalise onke onakala. Funeka zonke ziqhawule ezaa ntloko, ziqhawule ingaxhwithwa. Ininzi maan into endiyibonileyo apha, ininzi kakhulu. Idibana ke ngoku nalaa nto bendiyenza, bendiyibona isemaphepheni. Ngoku iyadibana yonke, yenza nje into ebovakalayo uba ndiyayibona yonke le nto ithetha uthini ke ngoku. Kube zintsuku eziliqela ke ndimane ndivukela ndiyofunda. Fumanise bayakhala amanye amadoda athi abantwana mabaze ezindlini. Indoda iphuma ngobumnyama ibuya ngobumnyama. Ndafunda nangeskating nangepruning. Imithi le ayizikhulela, ivele izikhulela ineengconto ezingaphandle, kanti neminyaka yemithi eyalinywa ngayo ninzi mani izinto ziliqela. Kangangento yoba nelixesha lokuthula ufruit emthini. Ayithulwa maxesha onke, inethuba layo ethulwa ngalo. Sikhona isizathu sesikere, sikhona isizathu sowukhetha, sikhona isizathu sento yoba naba kufuna umbala othile kungafuna umbala othile. Sikhona isizathu soba umntu angabaleki nebhegi. Sikhona nesizathu sento yoba xa usota apha ifruti awuyidlakazelisi, ngoba ifruti iyonzakala ukonzakala kwayo. Ithi ingekaphumi nokuphuma funeka itrektha xa ithwele ifruti ihambe kancinci ingabaleki. Kanti nefruti eseyigqityiwe apha ibekwa apha eza namhlanje ibhini zibalwa, yandula uthi ichubheka ke ngoku ePack House. Nalapho kusezawuphinda kujongwe uba le ifruti ithuliweyo yiyo, ilandela yonke le mithetho ibekiweyo. Ufumanise uba lide ibali lefruti ezide ibe kanti ifikelele ezandleni zabantu abayityayo. Khumbula ke plus neplus linomthetho walo. Iindawo zalapha zityebe zineebhams, uba ubufika ivaliwe vala, uba ubufika ivuliwe shiya ivuliwe. Senza loo damtireri ke ngoku wamahlanda enyuka kadlibe nomoskito. Ukhwele umzuzu wehlike, ukhwele umzuzu wehlike. Thixo ngekudala funi kwegqindyebo yempala zingenitsi ziyimfumo, kanti konke zisuka kule ngqumba yama-orenji ziyityayo. Thina sisezawela intlambo siyatsha ngaphaa ngaphesheya. Njeba siwela nje ndibona inqina lengulube sisesemotweni liphuma lisiya ngapha emaorenjini. Nalapho ndivele ndabona khona ibindyebe ilapha ndiyaqonda uba ezi ngulube iinesi zazo zikuphantsi kwala mawa angaphesheya, zitya apha emasimini ziwelele phaa ngaphesheya. Siyidlale ke indima ebesiyizele apha sizowujonga nento yobana ngaba kuthula ifruti kakuhle esezigqityiwe ireyi zigqityi wena. Ndawuthi kodwa imikhondo yonke inqumla apha iya kulaa ngqumba yama-orenji nenatshisi nelemon. Ndixakwe kube zinyamakazi noba nazo zinyanga ifiva ngale lemon. Sixwese ke sikhweze ummango siphume. Ndithi xa ndisethafeni ndibone igusha ndicinge ezi zasekhaya madona. Kodwa sibawela umqwayito, kwindawo enomqwayito apha awayifuni ufikeleleka yenyini. Hayi sekusele uba basiphe qha okwenduku omnquma, basisilele lo mqwayito basiphe. Fonye kule ndlela ijikayo ke ngoku asiyawuxhaphaza kakuhle. Kodwa noba into ziyafana uThixo useza kwenza mani. Usezawusuka kulaa ndawo akuyo ndiyifumana le Land Cruiser ndiyifuna nasemanzini. Ibhasi besothetha abantu ngayo apha ngokwenzekile uba kuthiwe iphume itension axoko qhawukela bhandi lisuka ku-alternate. Ngoku into eyenzekayo ayitshaji ke ngoku xa uqhawukele lo bhandi le-alternate. Xa ingatshaji ke ngoku nefeni ayibethi. Into eyenzekayo ngoku nje ungabethi ifeni ivele ibe shushu inyuka itemperature. Sayimisa ke sanyanzeleka uba sibize enye ibhasi lena ihlale apho silinde enye ibhasi ezazothatha aba bantu bahambe. Umakhenike besendithethile naye wathi uzawuza ke ngapha emini. Could you send me a clear picture of the whole setup at the back? I need to see if it's the one going over the water pump or where does it go over. Yeah, then it is the alternator belt then. Okay, I see now. Yeah. Okay, I've contacted Dixon. Dixon is going to make alternative arrangements when they get now there on the farm to collect these people. I will be now there for you guys to sort this out. See if I can.
kungabi nani ukuthi kwawulunga imoto siphinde singene endleleni sidle emdyeni. Uyabona imithi le inengcondo eveza imithi abangaphansi amasebe awarhuqi phansi awavela aziyele pha phansi ayasikwa. Ngoku eyona ngxaki ekhoyo enzima kuba ndizazisusa njani ezagusha kulaa ndawo zitya kuyo, ngoba ngoku azindikhathaleli into eziyenzayo, ziyatya ziyahlutha azinaxesha lam. Uba bezilamba bendizawukwazi uvele ndizithathe ndiyozondlela kule ndawo funeka ndibambe le nkabegusha ngoku, ngoba inoba iveki zimbini seyitheniwe. Ingxaki ke ngoku oko ibisondliwe usukela ngoko uba ngoku ndiyabona uba ikulungele uba ingajinga emva kwecango. Qha ingxaki ke ngoku njengoba izawujinga emva kwecango izawuya njani emveni kwecango. Ndibona uba apha into ezawufuna ukwenzeka mandibe necebo. Icebo ke leli loba ndiphe iinkukhu. Xa ndiphe iinkukhu ziyathanda uzotyela iinkukhu. Uba kuza kwenzeka uba zisalambile ngoba ilanga selinyukile, ndijonge ukuba azawuzana namadoda amabini ndiwafunayo kodwa ndifuna enye yawo. Andiwadingi omabini, uba lizile ndizawuvele ndiqale umbona ndiyinqakuni. Uba kaloku nasethaveni intokazi uyayivusela ucele ke ngole nto uyifunayo. Hey, fonini icebo lozozelisa kutya umvubo. Hayi laa nto niyithethayo uba xa utye umvubo uyozela emveni kokutyile. Hayi, utya umvubo licebo lozozelisa. Ndiyazi laa nto ndidla ngoyithetha kodwa ndidla ngoyithetha. Icebo lozozelisa kutya umvubo. Yonke into uba uyayifuna, likhona nje icebo loyenza. Le nto iyithandayo into, nakwezaa ndawo ke ndingazuzibizi, ulungisa ngale nto ithandwayo ukwenzela uba kuthambe intambo izorhintyela. Kukho into etshoyo uba intamba uyibambe inkomo ungakhange uzenyela amafutha zithambe, ukwenzela uba xa uyibambile irhintyele zizovele lihambe ibhani. Nangoku ivele yazizele. Kodwa ngoku uqala umsebenzi onzima, lo wokuhlinza nomqolo. Kodwa kakunani, into endiyithandayo qha ilifakile inqatha ngoba ndibona apha ematapileni. Into yokuqala kunqumla kwam yathi yakufa ndangena ematapileni. Amatapile ayacaka batheniwe ngoba sele nenqatha kwawona fona alifakile. Ingathi ke ngoku isibhukubhuku esi kuzawuba ngaphaya, izawuba lisefelene. Kukho izinto okungenazo ufuna uzithandazela uba zibe khona eplasini. Uyabona amahlungulu neegusha namatanga neegusha namalwimi egusha. Ingxaki nje endingayaba ndizayisombulula njani? Ngoku ingxaki ekhoyo ngaphandle kokubamba iigusha ezi, ngoba ndiyabona uba ngoku inqathi lifake kakuhle uba kangangento uba le gusha ungayiyeka ngoku iqhubeke isitya, lizawuye linyuke laa nqatha linyuka ibe nezaa ntsula zingako umase bayityeki. Ingapha kwento eyaku ngamakhandlela nje. Ngoku noko xa ilifake kangaka funeka ikhawulezele ityiwe. Qha ke ngoku ingxaki yileyo. Ngaphandle kwaloo ngxaki kukho amahlungulu apha. Amahlungulu akhwela apha emithini zisemva kwam ajonge iinkukhu. Xa zizalile amaqanda ahambe la mahlungulu othatha la maqanda kwezaa nesi. Ziintsuku zinyanga esithathu ngasafumani maqanda ngenxa yamahlungulu. Ngoyinto zimbini kuthenga i-22 long rifle ngoba i-177 yerifle ayikwazi unceda le nto ndiyifunayo. Okwesibini ndikhangele enye indlela abantu abayisebenzisayo elungisa loo nto leyo ngoba ikhona ingxaki. Nalapha isekhona ingxaki. Uba ungumntu okwaziyo uqwalasela uyalibona eli nqatha libomvu lingene ngala manatshisi nama-orenji. Into ke ibiqhela ukwenzeka ubuthi xa uyitya ngomlilo ufumanise uba incasa le xa uqala usitya isibindi incasa le neye-orenji, kodwa ke kweli noko bekungenzekanga ngolo hlobo. Ndathi ndawutya inyama ndabuyela kwezi zihleliyo ngoba yeyi bezikhona amatakane mane bebeka intshulube ngondingekho mna ndiseplasini. Ngoku ndaqonda uba andinawuyeka tu, kodwa ke ndiyakholwa uba abantwana xa bekhona babe nesandla basibambayo ezigusha. Xa intloko yam ijikelezwa yinto yoba kwenye yezi gusha bendizithenda ikhona edunjelela itapile. Ndaqonda ke ngokuba into elula kufaka i-high-tet ukwenzela uba izofumana le infection ndingayazi uba iyantoni, kodwa ke igazi liyahamba kodwa amatapile adumbi. Ugqiba kwam idlawa ndaqonda uba ndiyipakanyele nange-Dectomax ukwenzela ukuba loo nto ingeyiyo ndingayaziyo izolunga. Lithuba lide ke ndingazubakho ngalo ukwenzela uba likhawulelwe zizo.
Hayi ke emva konto utya ngelahla mntabawo inkunzi yegusha itheniweyo. Ndiyakholwa kakhulu uba abantwana babenayo indima abayenzayo nabo bazazi uba banyanzelekile uba basebenze. Awufuneka amahla amalahle qha isibindi ezi siyamencisa uba uthi xa usombathisa ngelaa nqatha libomvu ingathi kanti uzawuva incasa yama-orenji uba ngelinye ixesha iyivakala apha emanqantheni incasa yalo kodwa ke kule noko ingathi belingekayi kakhulu. Ezaa zihlunu zemqolo kuthiwa ngonongena kanti nelaa thumbu kuthiwa dry okanye kuthiwa ngumza lityiwa umntu ongenamzi.